Hola, sí, claro, claro. No, hoy sí. ¿Hoy qué? Hola. Hola, hola. Sí, hoy vamos a hacer pizza. ¿Pizza? Sí, varios sabores. Hoy vamos a hacer pizza. Hola, señores. Vamos a hacer pizza. Por fin llegó el día, por fin llegó el día. Tenía muchas ganas de hacer pizza. Así que bueno, vamos a hacer pizza argentina, pizza gordita, pizzas al molde, pizza de mozzarella. Así que vamos a ver cómo sale esto. Vamos a ponernos a amasar, manos a la obra y nos vemos. Bueno, ahora sí, manos a la obra. Vamos a poner 600 centímetros cúbicos de agua. Agua natural. Levadura. 50 gramos de levadura. $20 gramos de sal. Sal gruesa, sal fina. Primero tengo que prender, ¿no? La balanza. Ahí está. No le hace nada. Un poco de aceite, un buen chorro, y ¿qué nos faltaría? La harina. Un kilo de harina. Dejamos un poquito. Y amasar. Ya está. Ya casi está. Se amasa poco la pizza. Esta es una harina común de panadería, una harina de fuerza.
Una harina que acá le decimos harina de 3 ceros. Harina 4 ceros es más para confitería, es una harina suave. Así, poquito. Y ahora la dejamos que descanse. La cubrimos por media hora. Bueno, ahora sí, pasado media hora, vamos a cortar los bollos. Cortar los bollitos. ¿Vieron cómo le dudó la masa? Ahora la vamos a pesar. Yo tengo una balancita. Si no tenés balanza, tenés que sacar 5. 4 son muy gorditas, así que vamos a sacar 5. Creo que 5, a ver. $3.50. $3.50. $3.50. 5. Cinco pizzas de 350 gramos con un paquete de 1 kilo de harina. Otra vez la vamos a dejar reposar. Lo tapamos.
8 porciones.